fui bendecido con la felicidad de ver este mundo. Pero, ¿qué significa nacer en este mundo? ¿Significa iluminar todo a tu alrededor con tu luz resplandeciente? ¿O es solo la alegría de vivir? ¿Significa luchar por la perfección evitando la contaminación del alma? ¿O vivir una vida sin preocupaciones? Quizás significa convertir un desierto sin vida en un paraíso terrenal. Hay muchos caminos delante de mí. Pero, ¿a dónde conducen? ¿Hacia el bien? ¿Hacia el mal? El mundo que conozco está hecho de sonidos misteriosos y de rayos cegadores. Tal vez sea cierto que en la vida, el bien y el mal, la crueldad y la misericordia se entrelazan. Hoy puedes estar escondiendo tu cara del viento que sopla. Pero mañana puedes ir de buena gana al encuentro del frío exponiendo tu rostro ardiente de felicidad. ¿Por qué mis preguntas son interminables? ¿Quiénes somos? ¿Por qué hemos venido a este mundo? ¿Quiénes somos? ¿Por qué hemos venido a este mundo? Somos el principio y el final de la historia. Pero ¿llegará el momento en el que por fin comprendamos para qué fuimos creados? Me di cuenta que esta vida no está hecha solo de blanco y negro, y que las preguntas dentro de mí nunca van a cesar. Opiniones y juicios de valor me parecían contradictorios. Resultaron ser la expresión de todo el mundo. Hay una razón por la cual la luna y el sol son llamados hermanos. El día y la noche se alternan como el sol y la luna. La oscuridad y la luz se alternan, pero la luz vence las tinieblas y la bondad al mal. La vida es una gran fuerza luchando por la eternidad. Sí, así es. Cuanto más fuerte sea el deseo por la luz, más intensa se vuelve la oscuridad, porque el sol también tiene una sombra. A veces me asomo a la oscuridad con la esperanza de verte, al menos por un momento. Si no te veo, todo lo demás es en vano. Es algo descabellado, no del corazón. Sin corazón, este mundo es en vano. Porque sin corazón, no podría producir ningún sonido. Y cuando la luz del sol se derrama, sonrío sintiendo que estás en algún lugar cerca. En mi mundo de sueños, te veo a través de los ojos de un niño, de un ser querido, de un entrañable amigo. Sé que tu nombre es amor. Sin ti, los campos no florecerían y los pájaros no cantarían. Dicen que el amor no solo puede hacer felices a las personas, sino también a los ángeles. Dicen que el amor nos abre un mundo maravilloso y desconocido. Creo en ti. Donde quiera que vaya, el camino no termina. Interesante, ¿no? Es así. El camino nunca termina. Donde quiera que comiences tu viaje en el infinito, no olvides hacer preguntas. Haz preguntas, explora el mundo, te lo digo. Un mundo desconocido para nosotros, distante, lleno de misterios y secretos, viviendo bajo sus propias leyes. Mundo
soy tu vagabundo viajero. Soy uno de tus hijos que alcanzó la verdad en las alas de la imaginación. Soy tu eterno vagabundo, recolectando perlas de sonidos maravillosos.